25 nong Natunbazar Malbasao constituency TTDCO BJP nengai batinai Abindra Reangno Kwbang bodbai Kwplai Khlaina nahar mungtui korbok bukaste nobojoi para amchio chaslo door campaign khlaijakha door campaign khlaimungo BJP nengai batinai Abindra Reangno Kwbang bodbai Kwplai Khlaina bagai kok pirjakha kok awaijakha Osalo BJP ni candidate Abindra Reang kami berai kami amchi tongnai tongko sanglo koroni jingjalni kok khnaka boroni khadomani kok rok khnaka tei phainai chongbari bo Kwbang bodbai Kwplai yangai tongko sanglo koroni jingjalno yakaknani kok bo riwi kabokha TTDC chongbari bo BJP ni yangai batainai 25 nong Natunbazar Malbasao constituency BJP ni candidate Abindra Reang Osalo door campaign khlaimungo kwbangma kami amchai berai kha lokoroni nog thangai door campaign khlaika tei phainai silatei bo abahai door campaign khlaijak firnai Hambai media bondu rongno ke chungtini para bhere mon ke tini dur prochar tini barki kono ta pokko theke nge tini chung je dur khaimane motamuti success or tomo chung bisong agongne bhere moto bhere ka hisab sarano bhere kai kono kuita para rok saimania অনেক পারানো বেড়ে খায় ওর পুঙ্খে 100 পরিবার উপর তঙ্গ ওর গুড়ি তঙ্গ তাই কয়েকটা পরিবারকে চমকায়নি